Ja sam uglavnom radila neke poslove, to smo kolega Mladen Krnić i ja nazivali, bilo je nas nekoliko kao disidenata unutar te situacije, nisu svi mogli otići u Feral, jel? I kolega Mladen Krnić i ja smo tu priču zvali maziva i goriva. Zašto? Zato što smo stavljali su nas u desk da opremamo tekstove, ali su nam dali najbezveznije stvari, tipa ono, baš to, došla maziva i goriva u škver i onda su mi jedan drugome pokazivali te naslove i te tekstove koje su nam dali. Za to su imali poverenja, ali u nas je bilo dosta pusto područje. U to vrijeme, ja sam tad govorila da se zdravstvo pratilo na razini mrtvozorništa, povremeno mediji kao aferu objavili da negdje neko umro u bolnici ili su se objavljivali bilteni iz HDZ-a. Ljudi često zamišljaju da je to istraživačko novinarstvo generalno, a onda valjda i u zdravstvu, da to izgleda tako da ti neko dotori neke papire pa ti nešto objaviš. Što je zapravo, kada razumiješ neki sektor, ja iz izvještaja HZZO-a iščitavam trivijalno. To kako vi pratite zdravstvo, to korupcije, priča o sistemu, mi to više ne bi tako. Mi bi htjeli da vi zdravstvo pratite iz ugla malog čovjeka. Dobro da nije rekao da je ne tema. Ne, on je bio mali čovjek i sjeća se da su me znali zaustaviti ljudi, recimo, političari s kojima ja nemam nikakve veze iz Sabora, ljudi bi rekli što ima s malim čovjekom. I rekao, čujte, to više nikome nije interesantno.